Lɛr malä ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl wek kä Nuer.tv gua̱n diaal kɔn a diaŋ anɛ tin nyiman wini ber yaŋ dɔɔk pal mi ber ber ara tɛmɛ. Kä cäŋ kä 17 kä pay mɔ ŋuan pɛn ruɔ̱n 2025 go̱o̱rä jɛ gɔaa wä mi liŋ in jɔwdɛ yɛn i̱ diaal te rɔ gɔ̱a̱rä jɛ yieth bi pɔr ka̱n wä nhiam. Kɛ go̱o̱r cɛ rɔɔdä nɔan kɛ telefon a tɛmɛ mi liŋ in jɔwdɛ dee yɛn a gɔ̱a̱rä yieth dee kulɛ wek kɛ wä nhiam. Mɛ luni ɣöö ta̱a̱ kɛ lär tɔ̱ di go̱o̱rä bä nɔŋ kɔn tɛmɛ kɛ thuŋ ɛn ti naath jɛ mi yɛn diaal ɣöö bia mi la yɛn a lä ni wänɛ ɣöö bia ŋä moc kɛ like ciɛ bia ŋä moc kɛ thumb. Bulu thumb la lar kɛ gat tɔ̱a̱ŋ kä bia kɛ cia kɛ nɛ kɔn bia ŋuɔ̱t kɛ mi la diɛn a wanɛ rɛy lär kɔn jɔwä mɛ cɛ ben kä nɛy di kɔn te rɛy dhɔran kä Kakuma refugee camp. Ni ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛn ɣöö jɛn bä nöp ma ba lar nɛy ti kɔn a la pɛn ɛn ciɛ gua̱n ni ga̱n ti kɔn te rɛy dho̱ri diaal kɔn te piny ciɛ ni kɔn. Rɛy dhɔaran ɛ ɣöö jɛn ci man ni ga̱n cikɛ nöp gua̱a̱th ɛmɛ ca ŋä jiök kɛn ɛ ɣöö bä nɛy ti kɔn te piny ciɛ ni bakɛ lar ɣöö gaat ci cueydiɛn cɛ kut ti lɔ̱ŋ rɛy dho̱ri ti kɔn tekɛ thi̱n ciɛ rɛy dhɔaran an tekɛ thi̱n. A wa mi ji̱n gua̱n ga̱n mi te kɛɛl kɛ gaat rɛy dhɔaar mi te ŋi̱i̱c jɛ te gat wut te Kakuma refugee camp. Kä ji̱n puɔ̱nydu la ɣöö thilɛ ji̱ support mi dɔ̱dɛ kä gaat ɛ man ni ga̱n kɔn ca gaat ca ku yio̱c te ni kɔn te mi but kɛ mi li̱w kɛ ni ciaŋ. Lärä mɛ wëë kä nɛy diaal kɔn la pɛr in ciɛ gua̱n ga̱n kɔn te ciɛ ni ɣöö nöp kä yɛ gɔaa ɣöö ram mi tekɛ yaŋ kɛl yanda a kɔɔwɛ. Kɛ ɣöö ba gaat ba kä guilɛ kɛn gua̱n kɔn tekɛ thi̱n. Jɔw mɛ cɛ ben kä nɛ kɔn te kä Kakuma kä nɛy ti kɔn lar kä jɛ kɛn kɛ man ga̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn kɔn lar kä jɛ gɔaa ɣöö bä jɔw mɛ ba nöŋ yɛ. Kä ba lar nɛy ti kɔn la pɛr in ciɛ gua̱n ga̱n tin kɔn te gua̱n ti kɔn tekɛ thi̱n, especially nɛy ti kɔn te piny ciɛ ni. Ɣöö mi ŋi̱i̱c jɛ te gat rä kä Kakuma refugee camp ca jɛ lar kɛn gɔaa te mɛ tekɛ tha̱a̱ŋ ga̱n cɛ nyuur baŋ thilɛ duel gɔ̱rä. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci UN cɛ mëëdan cɛ lät kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Kakuma tɛkɛ nɛy ti ci thiɛk ka̱n kän ka̱p. Kä jɛn ba wa thilɛ kɛ cin kɔn la wek ɛ gaar i̱ duel gɔ̱a̱r thilɛ kɛ kä mi cam kɛ gaar tämɛ jɛn cɛ thilɛ i̱ wei. Go̱rkɛ jɛ ɣöö dee luɔ̱k kɛ te thi̱n kä nɛy ti kɔn la pɛrɛ ni ciɛ gua̱n ɛ ga̱a̱n tin kɔn cɛ ci te gaarkiɛn te kä Kakuma refugee camp nɛy tin kɔn dɔ̱ŋ te gaarkiɛn. Te raan kɛɛl kɛ man te gaat kɛɛl kɛ man ni kiɛn kä te puɔ̱nyɛ te piny ciɛŋ. Ca jɛ lar ɛ gɔaa wä ba lar yɛ gɔaa wä dee yɛn ɛmɛ dee rɛ la̱t kɛ kui̱ kɔ jɛn bia gaat kɔn bia kɛ support kɛ cuɔ̱c nan tekɛ thi̱n ɛ täämɛ ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ man ɛ ga̱a̱n ci kɛn ɛ lar but kɛ mi cuc kɛ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö naŋ kɛ gaat rɛy duel wal kä mi la wa jɛ rɛy duel wal a dak riɛm ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö gat mi thilɛ mi camɛ. Jɛn puɔ̱nydɛ puc thilɛ mi dee jɛ gaŋ ɛ gɔaa jɛn puɔ̱nydɛ derɛ kään thilɛ buɔth mi tekɛ jɛ ciɛ dɔ̱ŋ derɛ tekɛ dak riɛm. Dee thil mi dee dak riɛm dee jɛ pen. Jɔw mɛ ca jɛ lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ man ni ga̱n ɛ ɣöö jɛn ba jɛ naŋ serious ɛ nɛy tin kɔn te nä nä ciɛ kɛ gua̱n ni ga̱n kɔn te nä nä ciɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ te raan kɛ raan maarɛ dɛ kä ŋi̱i̱c jɛ gɔaa ɣöö. Mi ciɛ kɛ nɛmɛ thilɛ luäk dɛ diɛn ram mi ciɛ kɛ ram mɔ wa banɛ luäk kä nɛy ti kɔn te kä Kakuma kɛ kui̱ ga̱n kɔn cuc kɛ. Ɛ jɔw kɛɛl ɛnan bi ben ɛn walɛ kɛ cäŋ 17 kä ɛ mi serious kä kɔn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuer community. Mun ni ɣöö nɛmɛ ciɛ duun dhɔaar kɛɛl kä ruacdun nɛy ni diaal ni nɛy ti kɔn cɔal kɛ Junubin kɔn rɛy wec kä South Sudan kɛn diaal cuc kɛ. Duŋdɛ ɣöö wä nɛy ti kä nɛɛkiɛn ci nɛɛ kɔn cikɛ ben kä kɔn kä jiök ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ ɣöö ba ruac ɛmɛ ba lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ gua̱n ni ga̱a̱n. Especially nɛy ti kɔn tekɛ gaat kä Kakuma refugee camp ti te piny ciëëni. A wa mi cikɛ ya̱a̱ndu kɛl aman ni ga̱a̱n te kä Kakuma wa kɔakɛ. Bia gaat bia kɛ guil kɛ ɣöö gaat cuc kɛ kä li̱w kɛ ti nɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ dieth kɛn kɔn koth ɛmɛ ka̱m kɛ kɛ. Especially gaat kɔn te rɛy duel ɛ gɔ̱rä wa cuc kɛ lɔ̱ŋ da but gat kɛ mi tɛth ni ciaŋ täämɛ. Ba wä jɛ rɛy duel wal ɛ ɣöö jɛn a dak riɛm kä thilɛ mi luäk kɛn kɛ jɔw ɛmɛ cɛ ben ɛ ɣöö jɛn ba jɛ duɔ̱ŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö cä gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn ba jɛ yi̱ŋ la duŋdɛ ɣöö nɛmɛ ɣɛ duŋ kam röli. Nɛy tin kɔn cuc gua̱a̱th ɛmɔ ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tekɛ ro̱o̱l nɛn ɛ kɔ̱kiɛn. Kä ci ji̱ wec ti kɔn tekɛ kɛɛl ca kɛ riet kui̱ jiäkni jɛn ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö nɛmɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi tuɔɔk kä nɛy ti kɔn ɛ kual cɔl i̱ refugee rɛy dhɔr kä Kakuma thilɛ gua̱a̱th mi jiäk kɛ luäk thi̱n bi na yi̱ wänɛ kä nɛy ti kɔn ɛ kual cɔl i̱ ji̱ dhɔaar. Ɛ jɛn nanɛ bä lar nɔmɔ kɛ nhiam kä go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n mëë rɛwdɛ ɛ duŋ ganɛ kɔn tin ca gɔ̱r kä social media. Ni ɣöö ca wur mi cɔal kɛ Kaŋ, Puɔt Kaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Duɔ̱p la mi ca kɛ lony ɛ jɔw ma wëë kä Nuer community. Ɛn ɣöö rɛy nani cia nɛn ca gɔ̱r kä social media confusion in bee kä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ tɛɛr kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ confuse kɛ kui̱ kä ɣöö lar kä jɛ gɔaa ɣöö mi wa wä liŋ ɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ i̱ dee in bo̱r gua̱nan tekɛ thi̱n ce̱tkɛ nɛy ti kɔn ci cop dho̱r ti kɔn cikɛ wä thi̱n. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n wa kɛn ba rɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kɔ ca nɛɛkiɛn ca rɔ lony. Ɛ kac mi ben raar kä kɛ kɛn ka̱n rɔ lony wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ŋot dee la ɣöö kɛn ka̱n gua̱n li̱i̱t ka̱n rɔ lony ɛ kɛn kɛnɛ nɛy tëë diaal tëë kɔn dee ca yiɛn kɛɛl kɛ wä kä Puɔt Kaŋ. Kɛnɛ dämandan ni Duɔ̱p Lam ciɛ kuääran ni Duɔ̱p Lam ɛn cia liŋ kä ɣöö jɛn ca lar. Mi luni ɣöö jɛn bä rɔɔdä man nɛy diaal kɔn ci bä raar kä yiëë yɛn nɛy ti kɔn ci thiec kä lar yɛn ɛ ɣöö nɛmɛ cɛ tuɔɔr a yɛ lat dä pan lat ni ɣöö Duɔ̱p Lam jɛn ca jɛ guil nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ dhɔaar yɛn. Mi luni ɣöö ca confirm ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ram ëëdan ɛ cak kɛ ruac kɔn ɛ jɛ ram mi la raan dhɔaar yɛn. Cɛ lar ɛ gɔaa puc ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuäär ni Duɔ̱p Lam jɛn ca ku nɛn kɛ nɛn ɛ jɔak. Kɛ ɣöö ni mëëdan ɛ kuakä yiɛn ŋäc yɛn ɛ gɔaa ɣöö ni ɛn nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ thiek kädiɛn ciɛ ji̱ marikiɛn thil ram mi ŋäc jɛ. Lakin ram mɔ cɛ lar a gɔaa ram mi la raan maar dɛ jɛn ɛ yɔ̱ŋ ɛ telephone kä cɛ lar a gɔaa ɣöö jɛn i̱ cikɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ cäŋ kä 15 ca wä nɛn ɛ kɛn kɛ waŋ jɛn. Ɛn tämɛ dee ruac thokdan ɔ kualɛ bä raar kä yɛ ɣöö jiɛ ɣöö jiɛ gɔaa ɣöö ruac in ca lat kɛ kui̱ ga̱a̱ni ɣöö kɛn i̱ ca kä lony jiɛn ka̱n kä lony. Duŋdɛ ɣöö kɔn kuanɛ tekɛ ŋa̱th kɛ ɣöö jiɛn ba kä lony kɛ ɣöö ka ruac thi̱n kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ wec ni South Sudan. Gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n amäni ji̱ kuec cam ɣöö a bä ca jɛ lar ɣöö kɛn cikɛ ben kä cikɛ jek kɛ kɛ. Min ca lar ɣöö nɛy ti kɔn la lawyers kiɛn tin kɔn ba kɛ defend kɛn kɛn cikɛ jek kɛ kɛ gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n cikɛ jek kɛ Gat Macar. Kä cikɛ jek kɛ kuäär ni Duɔ̱p Lam kä cikɛ wä bä kä Honorable Puɔt. Duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca bi lar ɣöö kɛ ɣöö kɛn kɛn kɛ gɔ̱a̱r ca jɛ lar inɔ. Ɛn ɛ yɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱i̱ŋni kän ɛn ɛ jɛn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ruac kä ɣöö jɛn i̱ ca kä lony kɛn ka̱n kä lony duŋdɛ ɣöö ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ jɛn an kɔn ɛ nöŋ raar kɛ yɛn cia yɔ̱t gua̱thni diaal kɔn te yɛn ci ruac yɛ latdä pan kɛn ruac ɛmɛ min ca lat kä social media tekɛ kɛ dääm ɛ latdä ni ɣöö jɛn ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhuaar Gat Alam ni Duɔ̱ɔ̱p kɛn cikɛ jek kɛ jɛ ca ku lar ɛ ɣöö ca confirm ruac ɛmɔ jɛn ɛ cɛ lat pan. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛn ɛ min ca wä lat ɛ ji̱ social media tekɛ kɛ dääm. Luɔ̱nyɛ raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kuec cam wa̱a̱ tëë kɔn ɛ ca lat ci jek kɛ gua̱n di̱t bä cikɛ jek kɛ gaari. Yes, ruac ɛmɔ confirm. Cikɛ jek kɛ gaari kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ ɣöö bikɛ wä kä kɔt kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ nɛ Gat Macar. Ɛn kɔt ɛnɔn in ca lat ɛ nɛ Salva Kiir Mayardit cikɛ dual kɛ jɛ jɛn ca mɔ kɛn ɣöö bikɛ wä kä kɔt. Mun ni ɣöö ci nɛy tin kɔn ala lawyers kiɛn ci ɛmɔ mi ni kiɛn cikɛ ben kä ca kä guilɛ kɛn gua̱thni kiɛn tin gööl. Duŋdɛ ɣöö tin ca lat kɛ kɛ thilɛ mi ca lar rɛydiɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ denɛ bɛ lar rɔ̱dan lakin jɛn ca confirm ɣöö kɛn cikɛ jek kɛ kɛ nɔmɔ jɛn mi la thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ kui̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣän kä min bä lar nɛy tin kɔn te rɛy duaar ciɛ gua̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n. Mun ni ɣöö tɛkɛ nɛy ti ca ŋäc yɔ̱tdä kä kɛn kä lar kä jɛ gɔaa ɣöö kɔn nɛy ti kɔn te kä social media banɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ bet kɔn. Mi cäŋ tɛkɛ mi ci raan ɛ liŋ ɛn ɣöö tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä nɛy tin kɔn te rɛy duaar. Banɛ jɛ lat inɔ nɛy ti kɔn te rɛy duaar ca jɛ lar kɛn ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ɣöö banɛ tekɛ network mɔ banɛ lat kɔn nɛy ti kɔn ruac kä social media. Ruac ɛmɛ la lat ɛ jɛn ciaŋ kɛ ɣöö la ŋa̱c yɔ̱t kɛ kä kɛn nɛy ti kɔn te rɛy duaar gua̱thni kɔn tekɛ thi̱n. Ca go̱r kɛn ɣöö jɛn ba jɛ lar kɔn ɛ gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba rɔ kap cuɔ̱ŋ kä ruacni kɔn lat kɔn ji̱ social media. Mi tɛkɛ gua̱a̱th mi cikɛ jal thi̱n gua̱thni kɛn tekɛ thi̱n mi tɛk mi cui̱t kɛ ba kɔn la lär kɛn. Mun ni ɣöö jɛn mi ka̱n kɔn la lär canɛ bɛ ruac kä social media wa kɔn thop kɔn information ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy tin kɔn kualɛ go̱r ɣöö la ji̱ tɛ̈r yɛn kɛ kɛ kɛn la ka wa man piny kɛ kui̱ kɛ ɣöö kɔn thop kɔn information ni. Ɛn täämɛ bɛ kula cärɛ kɛ mi la nööŋä ni mi kɔ̱kiɛ yɛn ŋän kä ruaadɛ lakin jɛn ruac mi ciek kɔn ɛ ca jɛ lar ŋän nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ duaar ba lar kɔn inɔ. Bä pek kɔ ba lar ɣöö ji̱ duaar nɛy tin kɔn te dɔɔr. Mun ni ɣöö jɛn ɛ jɛn nanɛ ba lar mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä lar ɛ jɛ kɔn diaal kɔn i̱ ruac kä social media. Ɛn ɣöö ca lar kɔn ɛ ɣöö kɔn kuanɛ biɛt kä ti kɔn lat kɔn kɛ mi tɛkɛ mi canɛ la lanɛ la tɛmɛ ni mi duŋ tiit kä ti diaal kɔn lat kɔn kɛ. Mun ni ɣöö mi tɛkɛ mi ci com ni rɛy kä ti diaal kɔn lat kɛ kɛn. Kɛn pa̱nykiɛn ca jɛ go̱r ɣöö ba jɛ liŋ ruac ɛmɔ ca lar ɛ kɛn inɔnɔ. Ɛ kɛn ni kɛ jäl kɛ jäl kiɛn gua̱th ti kɔn ti kɛ thi̱n kɛ ɣöö ni ŋän puɔ̱ny ni mɔ raan wä thiee ma kuac tut jɛ wä ni cɛ i̱ bi jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛ kuec gua̱a̱th ma kuac tut kä kuec jɛ wä cɛ kac raar. Mun ni ɣöö ma kuac tut ŋa̱c ni jɛ wä jɛ a dhɔr mi cɔal kɛ dee rɛy dhuaarɛ min bokɛ ɛ jɛn gua̱a̱th ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Thilɛ ŋäc ŋäc kä ma kuac tut kä kuec jɛ wä jɛn jɛ a wi̱ni. December kä ji̱ raam mɔ bä thilɛ ma kuac tut mi ŋäc yi duŋdɛ wä jɛn canɛ liŋ ni jɛ kä canɛ nɛn kä social media. Ruac ɛmɛ ba lar kɔn wä thilɛ kɔn ŋäc kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Mi ruac kɔn banɛ ruac ɛ la wä jɛn banɛ riet kɔn banɛ kɛ pa̱a̱r ca ruac ɛmɔ ca lat ɛ gaat tin kɔn te gua̱th te tɔ̱ te thi̱n tɔ̱. Aŋä jiök kɛn ɛ wä ba lar ruac mi ciek kɛ wä nɔ kɛɛl kɛ tin diaal kɔn ben. Min dɔ̱ŋ jɛn ɛ duŋ kä ɛ duŋ gan ti te dhɔr mi cɔal kɛ nɛy ti kɔn te kä Burɛ Biey. Wa tɛɛkɛ juey mɛ ci ben ɛ go̱rɛ jɛ ba lar yɛ tiɛɛdɛ rɔɔdun kɛ ta̱a̱ nan tekɛ yɛ kɛɛl gua̱thnikun diaal kɔn te yɛn thi̱n. Ala ɣöö jɛn ca wee tɛɛkɛ juey mɛ ci ben juey mɔ cärɛ kɛ kɔn lar ɛ jɛ kɛ jɛ rɛy pi̱i̱n ɛ wa tiɛɛdɛ pi̱w tin kɔn ɛ math kɛ gaat kɛn ɛ kuan tin kɔn ɛ cam kɛ kɛn. Mi ci thaal kɛ kuän ɛ wa ji̱n kum wi̱cɛ kä ji̱n bɛ wa ji̱n mi math pi̱w cu mäth kɛ pi̱w direct dee yɛn kɛ ka̱n ɛ ɣöö derɛ kɛ la thɔl lakin pi̱w derɛ kɛ la kä ji̱r kiɛɛk. Juey ɛmɔ cɛ ben ɛ tämɛ cɛ ka̱p duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ Kuoth banɛ jɛ ti kop cɛ juey cɛ dee lɛ wä kä mi liɔmɛ jɛ rɛy nɛɛni tin kɔn cɔal kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱. Ci ruac ɛmɔ cɛ ben kɛn i̱ ti kɔn lät kɛɛl kɛn i̱ ti kɔn kual cɔl i̱ ji̱ yio̱w ɛn tin kɔn tɔ gua̱a̱ mɔ. Mi luni ɣöö ca jɛ lar ɣöö jɛn tëëkɛ juey mi ci ben kä juey ɛmɔ käpɛ ciɛ kɛ kɔlɔra. Lar ni diaal kɔn lar refugees rɛy dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr ran rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Burɛ Biey. Ca wee tiɛɛdɛ mi̱eth ti kɔn cam yɛn kɛ mäni pi̱w ti kɔn ma yɛn ti ti kɛn kɔn bi ben ɛn walɛ. Mi luni ɣöö jɛn ɛnan go̱rɛ ba lar kɔn la lath rieni kɔn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö ca nɛ kɔn ca kä nɔk kä ca jɛ lar ɛ gɔaa ɣöö bia rɔ tit kɛ mi̱eth ti kɔn cam yɛn kɛ mäni pi̱w ti kɔn ma yɛn kɛ. Ŋän la latdä mi̱eth nyuurä ni wän kä la ɣöö ŋän cɛ rɔɔdɛ cuŋ ɛn walɛ nɛy diaal kɔn la ŋa̱th thiec kɛn ɣöö meri. Ɛ ji̱ disable ŋän ciɛ ŋän disable duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ la maani jɛ ɣöö bi nyuur. Ɛn tämɛ cɛ rɔɔdɛ ɣɔn ɣöö cɛ rɔɔdɛ cuŋ kɛ yɛn nɛy diaal kɔn mi tiɛkɛ mi tiɛkɛ diɛ bia pälikä ɣöö kɛn ciɛ kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋän ɣöö meri ciɛ meri mi disable ɛ meri mi tiɛkɛ ciök ɛ da̱a̱r rɛw. Pärɛ bä niɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛnan ca thi̱n ɛ Kuoth Nhial jɛn nan go̱rɛ bä lar kɔn bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal. Wä luaŋ ni jɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn te kä Burɛ Biey banɛ kɛ la lär ɣöö tin diaal kɔn lar kɛ kɛnɛ kɛ tiɛth kɛ kɛn jɛn gua̱a̱th duŋ tin ɛ kui̱ pi̱i̱n kɔn ɛ mal kɛ kɛnɛ kuɔn ɛnan cam kɛ kɛn ca pi̱w rɛydiɛn luɛŋ. Ɛ jiɔm ci jiɔm cɛ pi̱w cɛ rɛydiɛn cɛ luɛŋ. Mɛ rɔɔdɛ gaar raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ ŋuɔ̱t dɛ Nuer dot TV tɛk kɛɛl kɛ yɛ bɛ ben raar kä yɛ wä kɛ min cɛ dɛ pa̱t wee. Ɛ duŋ kä wä te kɔn kɛ interview run te kɔn kɛ fundraising, sorry. Mi luni kɔ yɛn Nuɔri diaal la Nuɔri yio̱o̱ni diaal raar run. Te kɔn kɛ fundraising mi banɛ lath kɛ organization nan gɔaa mi la lar yɛn ni ciaŋ ɛn ɣöö kɔn kɔn a wal. A kɛn wal a ti ri ti cia yɛ liŋ ni wä ci ɣöö tekɛ ji̱ kä Burɛ Biey. Mi luni wä nɛ ti ri la naŋ kɛ wal malaria kä kɛn ni wän. Thɔn Med organization la naŋ wal malaria kä kä naŋ a wal tin kɔn math kɛ gaat tin kɔn cuc. Ɛn täämɛ jɛn nɔn ca ku lar ɛ ɣöö te ɣöö kɛ juey ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɣöö thil gua̱diɛn mi na wä thi̱n. Thɔn Med organization ba bä raar run kɛ Nuer dot TV. Kɛ wä ki̱th can da̱a̱r la wee jɛn bɛ tekɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱r online. Kä tɛ go̱r yio̱ni. Cɔl mi cop piny yɛn ɛ ti kɔn la yɛn ɛ guur gua̱a̱th ɛmɛ wee yɛn diaal ben go̱r Nuɔri yio̱ni run. Mi ti kɛ $5, ti kɛ $10, bi Thɔn Med organization ba bä raar run kä jɛn ba bä go̱r kɛ yio̱w kä yɛ. Diɛmɛ yɛn diaal ɛ ɣöö go̱r ni jɛ gɔaa ɣöö banɛ gaat kɔn tin cuc gua̱a̱th tekɛ thi̱n banɛ kɛ guil. Banɛ kɛ no̱ŋ wal gua̱a̱th nan tekɛ thi̱n kä banɛ kɛ no̱ŋ kɛn ni. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö cuarɛ jɛ pär wee ɣöö run kɛ cäŋ däär. Nuer dot TV bɛ bä raar kɛ Thɔn Med organization. Ɛn go̱o̱k kɛn bikɛ bä go̱r kɛ yio̱w kä yɛ cuarɛ dun la barɛ. Ɛn la ɣöö cuarɛ jak kä Nuɔri news kärɔɔdun. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä bia community bia lät kä ce̱tkɛ mi la yɛn a lät nun ŋa̱c jɛ gɔaa la yɛn a lät duŋdɛ wä cia cuc kä ti diaal kɔn lät kɔn kɛ. Duŋdɛ wä thilɛ kɔn ram mi a jɔw mi banɛ nyɔk kɛ mi banɛ lip a kɛn kɔn community ti banɛ gaat kɔn tin kɔn cuc thɔr mi cal kɛ pan gak kɛnɛ Burɛ Biey banɛ kɛ luɔk kɔn. Ti ti kɛn kɔn ɛ bä no̱ŋ yɛ pi̱th kɛ yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth gua̱a̱r na ti yɛn thi̱n. Mun ni wä mi cä rɔɔdɛ luɔ̱ŋ kɛ mi yɛrɛ jiɛ today. Mani run bä dɔ̱ŋ bä bä raar bä lɔ bä rɔɔdɛ cuŋ. Mi luɔ̱n ni wä jɛn a walɛ new look kä ŋä. Larɛ jɛ congratulation to Mary. Kɛ cɛ wä ni wä bä rɔɔdɛ cuŋ. La dat ti a dhɛn yɛn gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n te mɛ ŋäni cä ku pay ŋäc rɛy wäŋni diaal kɔn guɛy kɛ ŋä kɛn. A Kuoth mal yɛn diaal puɔth bä rɔɔdɛ gat raar banɛ jɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti go̱o̱r te wek kɛ ben tɔ̱. Yɛn dɔw. Nuer dot TV. Eywa.